Nina ya. Lina. Lina. Nah, coba ceritakan kronologis kejadian seperti apa. Sampai mana lagi itu untuk pacar? Coba. 10 hari itu sikapnya memang beda. Ya, kerja kada sama-sama lagi. Kalau disuruh makan nggak mau lagi, dia aja duluan. Kalau ditanya apa sakit apa enggak aku nggak sakit, ini buktinya aku makan, minum, merokok. Ya, jadi saya tanya lagi, kalau sakit ke rumah sakit biar berobat. Enggak, katanya kada usah banyak-banyak muntungi aku ya. Dia lebih baik kamu diam. Itu aja. Awalnya timbul niat itu dari belum, mana? itu belum timbul, itu 10 hari. 10 hari yang lalu. 10 hari yang lalu. Selanjutnya Jengkel apa? lanjut lagi Bu, lanjut Bu. Yang bikin, Satu-satu biasa satu. iya, satu lah. Yang bikin jengkel itu, ya itu kerja nggak sama-sama lagi, tidur nggak bareng lagi. Tapi masih mau kerja? Kerjanya Ilmu apa Mbak? Nggak sama-sama. Ilmu apa? Ilmu apa? nggak ada ilmu-ilmuwan itu, cuman Amalan apa itu? itu sifat tauhid yang kita biasa kita pelajari itu aja. Itu memang ada gurunya nggak tahu ibu dia belajar sama siapa? Emang ada jalan belajar tuh, tapi dia kada kayak guru itu. Mendalami ilmu tauhid lah. Ya, mendalami ilmu tauhid. Bu? Lagi Sampai muncul niat untuk membunuh gimana? Mendalami ilmu tauhid aja. Iya, Kan Kibian. dipanggil-panggil itu. Ah. Ini yang singkat ya Pak. Ya, terus lanjut ya, lanjut. Pas hari Minggu saya pakai baju kerja lah, baju begawi itu. Jadi pakai baju begawi, pakai telasan. Pak, aku begawi lah. Kada dihirani sampai 5 kali, sampai ku sebut ngarannya Alidi. Bangun, kada dihirani juga, timbul serap pikiran. Melihat pisau dapur ada di atas meja, langsung seret lehernya 2 kali. Pas rahat guring, Wei? Rahat guring, Wei? Enggak tidur, orangnya masih sadar. Cuma kada sadar. Kada melawan? Langsung pian anu aja langsung. Langsung Ya lanjut Bu. orangnya masih kayak ini, posisinya masih, tapi kakinya kayak ini. Goyang-goyang kakinya. Yang goyang, anunya nih, bulunya bawah. Kan enak buat, Boleh. Sasaran empuk gitu. ya, Sampai ke atas palir itu ya bagaimana? balum. Lanjut. Lanjut aja dulu. Ya. Jadi, sama ini sedikit aja darahnya, lalu ke sini, kutusuk, Di perut ya. ya, tusuk, tarik ke atas, kucongkel, keluar kan itunya. Khusus. Itu dia masih kayak gini kakinya. Masih gerak? Iya, ininya posisi masih gini. Matanya masih berapa jam. Iya, sudah sadar lah. Terus lanjut. Jadi pas itu sekitar 10 menit kalau kelepak-kelepak kayak ayam. Sekarat gitu. Nah, kelepak-kelepak kayak ayam. Terus saya diamkan aja. Lihat Darah keluar ya. darah keluar. Pas darah mulai tiis, saya sapu dengan lap. Orang diam dah. Saya seret ke paret. Ini belum ada apa maras atau apa itu nggak ada, belum. Nggak ada merasa kasihan. Nggak ada, belum merasa kasihan. Jadi merasa belum apa ya Pak? Puas. Belum puas. Ya. Belum puas. Saya ambil pisau yang di rumah tadi. Saya pacul celananya, pacul satu aja dilepas. Saya itu potong, saya ambil potongannya, saya limpar sama pisau. Semak-semak ya. Ya, Berarti waktu memotong itu di luar rumah ya? iya sudah nggak ada lagi orangnya, udah. Meninggal. Bu, Sudah Ibu meninggal. sadar melakukan hal Kalau saya sadar, mungkin habis sampai di sini saja. Itu nggak ada rasa menyesal lagi, nggak ada. Ya. Untuk sekarang perasaan menyesal? Ya sekarang sudah ada lah menyesal, tapi aku beri jadi sudah terjadi. Jadi motif Ibu melakukan ini karena kesal melihat Kesal nggak merasa apa ya, nggak ada harga dirinya lagi seorang istri ya. Sudah jadi jahir, sudah dari batin, kan? Itu aja. Pian begawi di mana Bu? Begawi Bahuma. Bahuma. Lalu anak Ibu sama siapa, dititip sama siapa anak? Ini ya, anak saya 2 yang laki-laki,
sama neneknya. Yang satu perempuan soalnya sekolahnya masih di Pasaman. Jadi sekolahnya tinggal sama saudara suami saya juga. Yang paling kecil umur berapa? 7 tahun. Ibu berkeluarga udah berapa tahun? 2001. 2001, sekitar 19 tahun ya. Apa yang disampaikan Bu kepada keluarga Bu? Pesan-pesan untuk keluarga ya, keluarga suami. Kepada mama apa segala? Minta maaf apa? Membuat saat ini belum menikahin aja. Oke. Ada rasa nyesal nggak ada? Rasa menyesal ada, tapi membuat keluarga belum. Oke. Udah.